Աւելի չկայ քոմէ, դուք գերբնական, դուք գերբնական։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Դու գերբնական Աստուած ես, Հայր։ Դուն ամենակարող ես, Տէր։ Դուն աւելին ես, քան մենք գիտենք քեզի, ով Հայր։ Կը փառաբանենք քեզի, կը փառաւորենք քո անունը, Հայր։ Քու մէջ անկարելի չի կայ։ Անկարելի չկայ քո մէջ, Հայր։ Մենք այսօր կը հռչակենք, մենք այսօր կ'աղաղակենք, որ դուն աւելին ես, Հայր։ Հալելույա։ Ըսէ ամբողջ հոգիովդ. «Իմ Տիրոջս անունը զօրաւոր է»։ Կը փառաբանենք քեզի, ով զօրքերու Տէր Աստուած։ Միակ ճշմարիտ Աստուածն ես դուն, Հայր, որ էիր, որ ես եւ որ պիտի գաս։ Ալֆան ես եւ Օմեգան ես, մեր Հայրն ես, մեր Աստուածն ես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ ինչպէս որ կանք, մեզի կ'ընդունիս եւ կը սիրես։ Շնորհակալ ենք, Հայր, քո աստուածութեան եւ քու կարողութեան համար, որ այսօր կայ մեր կեանքերուն մէջ։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ այսօր սատանան իրաւունք չունի գործելու մեր կեանքին մէջ առանց մեր արտօնութեան։ Շնորհակալ ենք, Հայր, երկնքին համար, որ այսօր բաց է մեր վրայ քու երկինքը։ Շնորհակալ ենք, որ մենք սիրուած ենք քու կողմէդ։ Մենք սիրուած ենք քու կողմէդ, ով ամենակարող բարձրեալ Աստուած, որ երկինքը եւ երկիրը ստեղծեր ես։ Տէր, քու խօսքդ կ'ըսէ, որ ով է մարդը, որ իրեն կը յիշես։ Հայր, մենք պարզապէս հող ենք, պարզապէս հողէ անօդ ենք, Հայր, բայց դուն քու միածին որդիդ տուիր մեզի համար։ Դու մեզի այնչափ սիրեցիր։ Շնորհակալ ենք քու սիրոյդ համար, Հայր։ Կը սիրենք քեզի, ով Ալֆա եւ Օմեգա։ Թող քու թագաւորութիւնդ գայ հիմա հոս, ով Աստուած։ Թող խափանուի սատանայի ամէն ծրագիր եւ ամէն միտք։ Իմ արքայ, կը խնդրեմ, ընես այն ինչ որ պէտք է աս վայրին մէջ, Տէր։ Հոս նստողներուն եւ մեզի դիտողներուն կեանքերուն մէջ։ Թող հեռանայ ամէն անհաւատութիւն եւ գայ հաւատքի հոգին։ Թող երթայ ամէն կասկածը եւ գայ հաւատքը Յիսուսի անունով։ Հալելույա։ Դուն զօրաւոր ես, դուն փառահեղ ես։ Դու գերբնական Աստուած։ Դու լիութեան Աստուած։ Դու աւելին ես, Տէր։ Հալելույա։ Քո մէջ, դու գերբնական Աստուած, դու լիութեան Աստուած։ Հալելույա։ Ցնծա Աստծո առջեւ։ Ցնծա եւ աղաղակէ։ Ըսէ, ինծի չի հետաքրքրեր իմ իրավիճակները, չի հետաքրքրեր որեւէ մէկ ժայռ։ Ինծի կը հետաքրքրէ իմ ամենակարող Աստուածը եւ իր զօրութիւնը։ Դու գերբնական Աստուած, Հալելույա։ Տէր, կը մեծարենք քեզի, Հայր, կը փառաբանենք քո սուրբ անունը, Տէր։ Թող այսօր դժոխքը դողայ, թող այսօր դժոխքը աղաղակէ իր պարտութիւնը, Հայր։ Մենք կ'աղաղակենք, որ քեզի ունենք, արքայ։ Կը ցնծանք, որովհետեւ փրկուած ենք։ Կը ցնծանք, որովհետեւ քեզի ունենք, Յիսուս։ Շարժել ես դու ամուր սարերը, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել, հարթել ուղի անապատի մէջ, գիտեմ այսօր կարող շարժել ես դու, շարժել ես դու ամուր սարերը, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել, հարթել ուղի անապատի։ Սիրելիս, Աստուած քու կեանքիդ մէջ, պիտի շարունակենք մէկ վայրկեան։ Աստուած քու կեանքիդ մէջ գոնէ մէկ անգամ հրաշք չէ՞ ըրած։ Գոնէ մէկ անգամ։ Չեմ ըսեր կոր քանի հատ, չեմ հարցներ կոր, գոնէ մէկ անգամ ըրեր է կամ չէ ըրած։ Որը որ կեանքին մէջ ըրեր է, թող ձեռքը բարձրացնէ։ Վաու, հալելույա։ Հարցումս ան է։ Մեր Աստուած կը փոխուի՞ կամ չի փոխուիր։ Երէկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյն Աստուած է։ Եթէ ինքը գոնէ մէկ անգամ այն հրաշքը որ ըրեր է քու կեանքիդ մէջ, ինքը կարող է նորէն հիմա ընել, որովհետեւ ինքը չի փոխուիր։ Անոր համար հիմա չեմ գիտեր, եթէ դուն անհաւատութեան մէջ ինկեր էիր, եթէ պրոբլեմներդ շատ աւելի շատցեր էր, չեմ գիտեր ինչ էր վիճակդ, հիմա հաճիս։ Մոռցիր ուր ես, հաշուէ մինակդ ես։ Աչքերդ գոցէ եւ միասին պիտի աղաղակենք, որ դու նոյն Աստուածն ես, որ ըրեր էիր եւ կարող ես նոյնը հիմա ընել։ Պիտի յիշեցնես քեզի եւ սատանային։ Հետս էք, հաճիս։ Նայիր, Երիքովի պարիսպը աղաղակով ինկաւ։ Եթէ դուն հիմա իրական հաւատքով ըսես այն Աստուածը, որ հրաշք ըրեր է, չեմ գիտեր, 1988-ին, նոյնը հիմա կ'ընէ, որովհետեւ ինքը նոյն Աստուածն է։ Ամէն։ Շարունակենք։ Ինչ որ անկարելի կայ կեանքիդ մէջ, աչքերուդ առջեւ դիր։ Չի փախիս ատ անկարելիներէն, դէմը կեցիր։ Շարժել ես դու ամուր սարերը, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել, հարթել ուղին անապատի մէջ, գիտեմ այսօր շարժել ես դու, շարժել ես դու ամուր սարերը, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել, հարթել ուղին անապատի մէջ, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը։ Հալելույա։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, որ դուն երէկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյն Աստուածն ես, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ դուն անապատի մէջ ճամբայ կը բանաս, Տէր իմ Աստուած։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Հալելույա։ Օրհնեցէք Աստուած իր սրբարանին մէջ։ Օրհնեցէք զանիկա իր զօրութեանը հաստատութեանը մէջ։ Օրհնեցէք զանիկա իր զօրաւոր գործերուն համար։ Օրհնեցէք զանիկա փողի ձայնով։ Հոս ով առաջին անգամ եկեր է։ Ով որ առաջին անգամ եկեր է եւ մեզի դիտողներուն մէջ, Աստուծոյ խօսքը նայ ինչ կ'ըսէ։ Եւ հին, մենք ալ, դուք ալ, դուն ալ մէջը ըլլալով կրնար շատոնց չես փառաբանած։ Օրհնեցէք զանիկա փողի ձայնով։ Օրհնեցէք զանիկա տաւիղով ու քնարով։ Օրհնեցէք զանիկա թմբուկով ու պարով։ Դեռ մենք պակասը կ'ընենք կոր, մենք չենք պարեր կոր հոս։ Պակասը կ'ընենք կոր։ Զարկ եղբայրս։ Օրհնեցէք զանիկա լար ունեցող նուագարաններով ու սրինգով։ Օրհնեցէք զանիկա մեծաձայն ծնծղաներով։ Օրհնեցէք զանիկա ցնծութեան ծնծղաներով։ Մէկ հատ աղաղակէ՝ ցնծութեան ծնծղաներ։ Ով Աստուած, արժանի ես։ Եւ ամէն շունչ ունեցողը թող Տէրը օրհնէ։ Ո՞վ շունչ ունի։ Ո՞վ շունչ ունի։ Եթէ դուն բարձրաձայն աղաղակող չես, այն քարակտերը չունիս, բայց դուն շունչ ունիս, սիրելիս, գոնէ մէջէդ ըսէ՝ Հայր, շնորհակալ եմ։ Եթէ կ'ուզես բարձր ըսես, ըսէ՝ Տէր, շնորհակալ եմ։ Հալելույա։ Փառք քեզ, ամենակարող Աստուած։ Հալելույա։ Կը փառաբանենք եւ կը մեծարենք քու սուրբ անունը։ Ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես կոր հոս, Հայր։ Հալելույա։ Ամէն։ Եկէք զօրաւոր ծափենք մեր Աստծո։ Աւելի զօրաւոր։ Հալելույա, արժանի ես, Հայր։ Ողջ փառքը, ողջ պատիւը, ամէնը քեզի, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Հալելույա, Ալֆա եւ Օմեգա։ Ամէն։ Հրամմեցէք, նստեցէք Աստծո քաղցր ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ եմ փառաբանութեան խումբ, կարօտցեր էի իմ քոյրիկին, եղբայրին։ Աստուած օրհնէ։ Հալելույա։ Մենք ամենակարող Աստուած ունինք։ Հայր ունինք, որ քու ամենամանրամասն պրոբլեմներդ, ուրախութիւնդ, մեղքերդ, ամէն ինչէն տեղեակ է։ Դու մինակ մարդ չես։ Ամէն։ Եթէ անհաւատութիւն կայ քու սրտիդ եւ քու մտքիդ մէջ, ամէնը ըսէ, այսօր ես հաւատքով լեցուն պիտի երթամ։ Ամէն։ Այսօր սատանան ամէն ինչով, իրավիճակներով, մարդոցմով, ամէն բան կ'ընէ մեր կեանքի մէջ, ժողովուրդին կեանքի մէջ, որպէսզի ձեւով մը վերջ դնէ։ Ինչի՞ վերջ դնէ։ Ուրախութեան, խաղաղութեան, ապահովութեան, բժշկութեան, ընտանեկան միաբանութեան, ինչ տեսակի որ օրհնութիւն կայ, սատանան ամէն ինչ կ'ընէ, իր ամէն ջանքը կը դնէ, որ ինքը կեցնէ եւ վերջ դնէ։ Եւ ետքը հասնի, որ մահի տանի։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ ինչ, որ սատանան կու գայ միայն, գողը կու գայ գողնալու, կորսնցնելու եւ սպաննելու, միայն, ուրիշ գործ չունի։ Բայց իմ եւ քու կեանքիդ մէջ ատի պիտի չի ըլլայ, սիրելիս։ Սատանան, հետս էք, չէ՞։ Սատանան իր ուզած ատենը, իր վերջը պիտի չի դնէ իմ եւ քու կեանքիդ մէջ։ Այսօր աշխարհը ինչ որ կը հրամցնէ ինծի եւ քեզի, այսօր սատանան իրավիճակներով ինչ որ կը հրամցնէ եւ կու գայ իրավիճակ մեր կեանքի մէջ, ես եւ դուն համակերպուելու իրաւունքը չունինք։ Քիչ մը կոպիտ թող ըլլայ, բայց կ'ուզեմ որ քաղցր ըսեմ, բայց խիստ թող ըլլայ մեր ականջին, որ իրաւունք չունինք համակերպուելու այն ինչ որ սատանան կու տայ մեզի, սիրելիս։ Իրավիճակ կու գայ, հիւանդութիւն կու գայ, պրոբլեմ կու գայ, ինչ որ կայ, հիմա ես պիտի չշարեմ ամէնը, աչքիդ առջեւ դիր ամէն ինչը, համակերպուելու իրաւունք չունինք։ Բացարձակ, ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Աստուած ունինք։ Մենք անաստուած մարդիկ չենք։ Հիմա մենք կ'ըսենք, ասի անաստուած է, ատ տեսակի անաստուածը չէ։ Ես եւ դուն Աստուած չունեցող մարդիկ չենք։ Մեզի համար մեր Աստուած մահացեր է։ Յիսուսը քեզի եւ ինծի համար մահացեր է, սիրելիս։ Անոր համար ինչ որ կու գայ, մենք ձեռքերնիս ծալլելով, դէ հա դէ, աս ալ Աստուծմէ է, պիտ քաշենք, կամ վնաս չունի, ասանկ ատանկ առանց բանի պատերազմելու անցնենք, ատ ամէն սատանային ուղարկածները, բեռը մեր վրայ, մենք քալենք, ապրենք ատանկ։ Ոչ։ Պիտի չի ընենք, ինչու՞, որովհետեւ Աստուած ունինք, ամէն։ Շատերը ատ սատանայի դրած վերջին, այդ կէտին, վերջակէտին, կ'ընդունին եւ այդպէս ալ կը տեսնենք ցաւալի վերջ կեանքեր, վախճանով, ցաւալի վախճանով։ Մէկ հատ կ'ուզեմ վկայութիւն պատմել, իրական կեանքէ առնուած է, ասի ասկէց առաջ պատմեր եմ։ Օր մը աղջիկ մը որոշեց ինքնասպան ըլլայ, անձնասպան ըլլայ։ Եւ բարձր յարկէ պիտի նետէ ինքն իրեն։ Եւ ինքն իրեն նետեց։ Բարի լուր։ Եւ ինքն իրեն նետեց։ Երբ որ նետեց, աս աղջիկը ինկաւ եւ իր մարմինի չի կայ ոսկոր, որ ինքը կը վկայէ, կ'ըսէ՝ չի կայ որեւէ մէկ ոսկոր իմ մարմնի վրայ, գլխէն զատ անշուշտ, լման մարմինը, որ չէր կտրուած։ Եւ երբ որ ինքը հիւանդանոց հասեր է, գրեթէ մահամերձ հասեր է, կէս մեռած հասեր է։ Բայց ինքը այդպէս թէ այսպէս հրաշքով արթնցեր է եւ կեանքի եկեր է։ Երբ որ կեանքի եկեր է, ինքը կը վկայէ եւ կ'ըսէ. «Ես երբ որ նետուեցայ վերէն, բարձր յարկէն, ես լսեցի սատանային ձայնը խնդալով, որ կ'ըսէ՝ վերջ, եւ ահա վերջ»։ Պոռալով ատի լսեր է։ Ըսաւ. «Ես կը յիշեմ», ըսաւ, «ինչպէս վերջին սեկոնտը, որ ես գետին պիտի զարնուիմ», ըսաւ, «աւելի զօրաւոր ձայն լսեցի», եւ ըսաւ, աղաղակեց, ըսաւ. «Ոչ, վերջ չէ»։ Ըսաւ, որ ես այդ ձայնը լսեցի ու գետին ինկայ։ Սիրելիս, Աստուած երբ որ կը որոշէ քու եւ իմ կեանքիս մէջ բանի մը վերջը դնելու, ինքը կը որոշէ, ոչ թէ սատանան։ Այսօրուայ քարոզին վերնագիրը՝ ստորակէտ կամ վերջակէտ։ Հայերէն գրականութեան դաս չէ։ Ստորակէտ կամ վերջակէտ։ Գիտես, եթէ քու կեանքիդ մէջ Աստուած թագաւոր է, կ'ուզեմ լաւ լսես, հաճիս։ Եթէ Աստուած քու կեանքիդ մէջ թագաւոր է եւ Տէր է եւ դուն իր թագաւորութեան մէջ ես, քու կեանքիդ մէջ վերջին խօսքը Աստծոյ կ'ըլլայ։ Եթէ դուն Աստուծմէ հեռու ես եւ կ'ուզես, որ քու կեանքիդ մէջ ամէն ինչ լաւ ըլլայ, ցաւօք սրտի, սիրելիս, մեր կեանքի մէջի վերջը Աստուած չի կրնար դնել, որովհետեւ մենք խանգարեր ենք։ Աստուած ամենալաւ սցենարիստն է։ Ամենալաւ, դեռ աւելի լաւ պիտի ըսեմ, Աստուած ամենալաւ սցենարիստ փոխողն է։ Եթէ սատանան քու կեանքիդ մէջ ծրագիր դրեր է եւ սկսաւ ինքը կատարելու, Գործեց, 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 եւ ինքը կը կարծէ, որ բան մը պիտի հասնի, տեղ մը պիտի հասնի, բայց յանկարծ Աստուած իր ամենակարող բազուկով մէկ հատ կը ցրէ, եւ այդ ստորակէտը, այդ վերջակէտը, որ սատանան դրեր է, որ վերջ, Աստուած մէկ հատ կը սրբէ, ստորակէտ կը դնէ եւ իր փառահեղ ծրագիրը կը շարունակէ։ Աս է մեր Աստուած։ Ծափէ իրեն։ Նայիր։ Օրինակ պիտի բերեմ։ Դուն կ'ապրիս կեանքիդ ընթացքին, հիմա ասի շատ պզտիկ պրոբլեմ է։ Երանի ամէն պրոբլեմները ասանկ ըլլան։ Դէմերնիս պրոբլեմ ելաւ, չէ՞։ Եւ ասիկա կրնայ ըլլալ մահուան ծրագիր է, ասի կրնայ ըլլալ ձախորդութեան ծրագիր է, ուզածդ ֆինանսական չորացումի ծրագիր է, չեմ գիտեր ինչի ծրագիր է, եւ սատանան ասի դրաւ որ կատարէ եւ եղեր է ըլլալիք է, դուն ասոր կ'երթաս, բայց յանկարծ Աստուած կու գայ, լաւ լսէ սիրելիս, ոչ թէ ասանկ կը հանէ Աստուած, Աստուած կու գայ, շատ կը ներէք, եւ ասանկ կ'ընէ։ Աս ձեռքի նշանով։ Ոչ թէ Աստուած ասանկ կը հանէ։ Երբ որ սատանան գայ եւ վերջակէտ դնէ ամէն կեանքիդ, ամէն իրավիճակիդ, ասի յիշէ, որ Աստուած կը սրբէ, կը սրբէ ինքը, այդ վերջակէտը ստորակէտ կը դնէ եւ քու իր ծրագիրը քու կեանքիդ մէջ ալֆայէն օմեգա կը կատարէ։ Բայց եթէ դուն արգելք չի կենաս։ Ամէն։ Աստուած ամենակարող է։ Աստծոյ թուաբանութիւնը ուրիշ է։ Մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու կ'ընէ, չէ՞։ Աստծոյ քով ատանկ չէ։ Երբեք, երբեք Աստուած անհնարինը քեզի համար հնարաւոր կը դարձնէ։ Չի կայ բան մը, որ կեանքիդ մէջ մէկ հատ մտածէ, որ ինչ է, ասի անկարելի է, չ'ըլլար, կամ ոյ մէկ պրոբլեմի տակը պիտի մտնես, այսպէս կամ այդպէս, չի կայ, սիրելիս, Աստուած ամենակարող է։ Մէկ առաւել մէկ հաւասար է 50 կ'ընէ Աստծոյ քով։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Յիսուս մեզի խոստացաւ ի՞նչ, որ մինչեւ վերջ մեր հետ պիտի ըլլայ, չէ՞։ Ասիկա քարոզը չի շարունակած, յստակացնենք, որ հաւատացեալին չէ պատրաստուած առանց պրոբլեմներու կեանք։ Երբեք չի խաբուիս։ Եթէ դուն կը կարծես, որ Յիսուսին գալէն վերջ ամէն ինչ շատ լաւ պիտի ըլլայ, կը սխալինք։ Ինչպէ՞ս լաւ պիտի ըլլայ, այսինքն հեզասահ, դիւրին, դիւրին, շատ բաներ Աստուած կը դիւրինցնէ, խոստում ունի։ Ի՞նչ կ'ըսէ, որ կ'ըսէ, խորտ ու բորտ տեղերը պիտի հարթեցնեմ քու առջեւ, չտկեմ, երկաթէ դռները բանամ, այսպէս, այնպէս։ Բայց մենք հովին հակառակ կ'երթանք, որ սիրելիս։ Սատանային հակառակ կ'երթանք, որ ատոր համար սատանան ամէն ինչ կ'ընէ, որ մեզի ետ կեցնէ։ Նա ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, Յովհաննէս 16:33։ Աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք։ Աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհին յաղթեցի։ Յիսուս հոն չի կեցաւ, չըսաւ, որ աշխարհի մէջ նեղութիւն պիտի ունենաք, զաւակներս, գացէք գլուխնուդ ճարին նայեցէք։ Ըսաւ, բայց ես աշխարհին յաղթեցի։ Հոս Յիսուս ինչո՞ւ չըսաւ, որ դուք աշխարհին յաղթեր էք։ Որովհետեւ գիտէ, որ ուրիշ տեղ ըսաւ, եթէ դուք իմ մէջս կենաք, ես ալ ձեր մէջը, ամէն ինչ որ խնդրենք, պիտի կատարուի։ Ես կարող եմ, դուն կարող ես ամէն բան քեզ զօրացնող Յիսուսով։ Երբ որ Յիսուս ըսաւ, նեղութիւն պիտի ունենաս, բայց քաջասիրտ եղիր։ Ո՞վ քաջասիրտ է այսօր։ Հաճիս դուն քեզի քննէ։ Նայ որչափ քաջասրտութիւնդ որչափ է եւ որչափ վախկոտութիւնդ է։ Ինչպէս կը դիմադրես դուն իրավիճակներուն եւ ինչպէս կը փախիս կամ կը կենաս հակառակ։ Քաջասիրտ եղէք, ըսաւ։ Քաջասրտութիւնը ջանք կ'ուզէ, աշխատանք կ'ուզէ։ Ատի այսպէս չի գար։ Աղօթքի սենեակ, Աստուծոյ հետ մտերիմ յարաբերութիւն։ Ամէն։ Եկէք նայենք սատանան ինչ բնագաւառներով վերջակէտ կ'ուզէ դնել մեր կեանքին մէջ։ Առաջինը, ֆինանսական պրոբլեմ։ Սիրելիս, սատանան ֆինանսական պրոբլեմով կու գայ քու կեանքիդ մէջ, որպէսզի քու կեանքիդ մէջ վերջակէտ դնէ։ Հիմա կ'ըսես, ինչպէ՞ս վերջակէտ դնէ։ Ֆինանսական պրոբլեմը երբ որ կու գայ քու կեանքդ, մէկ հատ նայ ինչ կ'ըլլայ։ Մէկ հատ մտածէ։ Շատ ամուսնութիւններ քայքայուած են ֆինանսական պրոբլեմի պատճառով։ Հիւանդութիւններ եղեր է ֆինանսական պրոբլեմի պատճառով։ Ինչ ըսեմ, թմրամոլութեան գացեր են մարդիկ ֆինանսական պրոբլեմի պատճառով, զանազան պատճառներով։ Սատանան կու գայ, որպէսզի վերջ դնէ եւ ըսէ, դուն անկարող ես, դուն բան մը չես կրնար, դուն աղքատ ես, յաջող չես, որ ինքը իրական կայ, անցեալէն եկեր է ատիկա։ Բայց սիրելիս, Աստուծոյ խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ։ Դաւիթ թագաւոր ի՞նչ ըսաւ։ Պատանի էի, ծերացայ, բայց արդարին եւ անոր զաւակին հաց մուրալը չի տեսայ։ Եթէ դուն կը հաւատաս Աստուծոյ եւ իր ծրագիրներուն, դուն կը որոշես, որ Աստուած այն սատանային դրած վերջակէտը փոխէ եւ իր օրհնութիւնները հասնի կեանքիդ մէջ։ Ամէն։ Հիւանդութիւն։ Սատանան շատ, շատ, ասի ամենազօրաւոր զէնքերէն մէկն է սատանային, որ ինքը իրական կ'ուզէ հիւանդութիւնով մարդոց կեանքին վերջ դնել։ Երբ որ հիւանդութիւնը կու գայ, հոն անհաւատութիւնն ալ հետը կու գայ, եթէ մարդը Աստուծոյ հետ մտերիմ յարաբերութիւն չունի։ Աստուած բժշկող Աստուած է։ Կը հաւատա՞ս։ Աստուած ամենակարող է եւ ինքը բժշկող է։ Եթէ դուն հոս նստեր ես եւ դուն հիւանդութիւն ունիս, մեզի դիտողներուն մէջ, եթէ անկարելի հիւանդութիւններ ունիք, որոնց բուժումը չի կայ, Աստուած անկարելի բաներու Աստուած է։ Երբ որ սատանան դրեր է քեզի հիւանդութեան ծրագիր, որպէսզի այդպէս ալ քու կեանքիդ վերջակէտ դնէ եւ քեզի ուղարկէ չեմ գիտեր ուր, Աստուած կու գայ իր բժշկարար զօրութեամբ, այն վերջակէտը կը սրբէ, ստորակէտ կը դնէ եւ կ'ըսէ. «Դուն բժշկուած ես իմ վէրքերով»։ Սիրելիս, ասի հաւատք կ'ուզէ։ Ասի հիմա ես քեզի կրնամ խօսի, դուն լսես, ասանկ դիտես բանի պէս, չեմ գիտեր, թելեվիզիոնի պէս, բանի պէս դիտես, բայց լուրջ, եթէ դուն հաւատքով ասի կ'ընդունիս, քու կեանքդ կը փոխուի։ Հիմա դուն կրնալ առողջ ես, չեմ մարգարէանար կոր, ատեններ կու գայ որ կը հիւանդանանք, անհանգիստ կ'ըլլանք։ Դուն պիտի յիշես, որովհետեւ հիւանդութեան ատեն սատանան շատ լաւ մտքեր կը բերէ։ Գլուխդ կը ցաւի, ձեռքդ, փորդ կը ցաւի, կանսեր է։ Պիտի մեռնիս։ Ասանկ պարապ բաներ կ'ըլլայ, սիրելիս, գիտես, չէ՞։ Դուն երբ որ հաւատաս, որ քու Աստուած քեզի համար ունի ծրագիր եւ այն վերջակէտը կը փոխէ, դուն երբեք չես հաւատար այն մտքերուն։ Գիտես, վերջերս, երբ որ ճամբորդեր էի, մէկը կար, որ կայ, որ ինքը հիւանդ է, կանսեր ունի, եւ միշտ կ'աղօթէինք իրեն համար։ Մենք ալ, այսինքն, աղօթեր ենք եկեղեցիով։ Եւ ես աղօթքի մէջ եմ, ինծի լուր կու գայ եւ կ'ըսեն, որ շատ մահամերձ է, քրիզ կ'անցնէ եւ այլն, եւ այլն, եւ մահամերձ է, պիտի մեռնի։ Եւ ես ընդհանրապես, որ երբ որ կ'աղօթեմ, չեմ զգար սրտիս մէջ, հոգիիս մէջ այն տագնապը կամ այն իրարանցումը, որ աս մարդը իրական պիտի մեռնի, պէտք է բան մը ընենք։ Ես միայն կ'ըսեմ, իմ աղօթքս այն է, որ Հայր, հրաշքը ցուցուր։ Հայր, հրաշքը ցուցուր։ Ես կը հաւատամ, որ այս մարդը պիտի չի մեռնի։ Հանկարծ թելեֆոն կու գայ ինծի եւ ինծի կ'ըսեն, որ թելեֆոնի մէջ մարդուն անունը կու տան եւ կ'ըսեն՝ մարդը մահացաւ։ Ես թելեֆոնը ձեռքս ասանկ ըրի. «Է, օքէյ»։ Եւ ես գիտեմ, որ մարդը չէ մահացած, այսինքն ես իմ հոգիիս մէջ գիտեմ, որ այդ մարդը պէտք չէ մեռնի եւ չէ մեռած, այսինքն իմ մէջս այդ ոչ սուգի մթնոլորտը եկաւ, ոչ ասանկ այն իրարանցումը եկաւ, բան մը չեղաւ, ասանկ եւ ես գրեթէ ան միտքը պիտի գար, որ ահա, նայիր, մեռաւ։ Ես գիտէի կոր, որ այդ մարդը պիտի չի մեռնի եւ ըսի. «Հայր, ես վստահ եմ չէ մեռած, չեմ գիտեր, Հայր, հաճիս, եթէ ալ մեռեր է, յարութիւն տուր»։ Որովհետեւ գիտեմ, որ Աստուծոյ կամքը չէ այդ մարդուն համար մահանալը։ Ետքը զանգեցին, ըսին. «Չէ, չէ, չէ մահացած»։ Սխալ կարծեր ենք։ Բայց շատ վատ վիճակի մէջ է, կրնայ ըլլալ առտու կամ գիշերը մեռնի։ Ես խնդրեցի Աստուծմէ, հաւատացէք կ'ըսեմ։ Ըսի. «Հայր, չեմ գիտեր ինչպէս, բայց վաղը առտու աս մարդը թող արթննայ, հիմա իր վրայ քու զօրութիւնդ իջնէ, եւ մարդը վաղը արթննայ, նորմալ կեանքը շարունակէ, նորմալ նստի, խօսի, այնպէս որ կարծես այդ մէկ օր առաջուայ բանը չէ եղած։ Կը խնդրեմ, բան մը ըրէ, ես կը հաւատամ»։ Ըսի. «Տէր, դուն մէկ հոգի չես մը փնտռեր»։ Ըսի. «Ես այդ մէկ հոգին եմ։ Մի նայիր իր ընտանիքին անհաւատութեան, մի նայիր իր ընտանիքին վատ հռչակումներուն, նայիր ինծի։ Զօրութիւնդ հիմա իջեցուր, թող հրաշք ըլլայ, վաղը առտու աս մարդը ելլէ նորմալ»։ Եւ այդպէս աղօթեցի, մի անգամ ոչ պատերազմեցայ, ոչ աղօթեցի, բան մը չըրի։ Առտու արթնցայ, ինծի ըսին. «Մարդը արթնցեր է, նորմալ նստեր է, կը խօսի կոր»։ Եւ ես կը հաւատամ, որ մարդը կատարեալ պիտի բժշկուի։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, ես կը հաւատամ, եթէ մէկն ալ պիտի չի հաւատայ, ես պիտի հաւատամ, որ աս մարդը փրկուի, բժշկուի, որովհետեւ Աստուծոյ կամքը չէ։ Ամէն։ Եւ կը հաւատամ, որ պիտի գայ վկայեալ։ Սատանան այսպէս, երբ որ ուզէ վերջ դնել, Աստուած այսպէս թէ այնպէս ձեւով մը կը մտնէ, ձեւով մը կը խառնուի, ձեւով մը այդ վերջակէտը կը սրբէ, կ'ըսէ. «Իրաւունք չունիս դուն»։ Անոր համար բարեխօսութիւնը, որ դուն կը բարեխօսես մէկու մը համար, հաճիս, սիրելիս, բարեխօսէ անոնց համար, որոնք աղօթող չունին։ Ես շատ ատեն Աստծո կ'ըսեմ. «Հայր, ո՞վ աղօթող չունի, միտքս բեր, որ աղօթեմ իրեն համար», որովհետեւ Աստուած այնպէս Աստուած չէ սատանային պէս, որ ինքը մտնէ եւ ուզածը ընէ։ Ոչ, Աստուած դուռը կը զարնէ։ Եւ այդ դուռը զարնելուն համար ճանապարհ պէտք է, չէ՞։ Դուն Աստծո որդի ես։ Ուրիշին համար որ կ'աղօթես, Աստուած քու միջոցովդ իրաւասութիւն կ'ունենայ ուրիշին կեանքին մէջ մտնելու եւ այդ վերջակէտը սրբելու եւ ստորակէտ դնելու եւ իր ծրագիրը կատարելու։ Անոր համար գիտցիր ով ես դուն եւ քու աղօթքներդ որչափ զօրաւոր է։ Ամէն։ Նորէն ուրիշ հիւանդութեան վկայութիւն։ Մօտաւոր 6 ամիս առաջ ես հոս էի եւ Հալէպ պիտի երթայի, ինծի ըսին, այսինչ մարդը, կը կասկածին, որ քանսեր է եւ վտանգաւոր բան է։ Եւ ես սկսայ աղօթել իրեն համար, եւ նորէն կը հաւատայի, որ բժշկութիւն պիտի ըլլայ։ Նախ չէին գիտեր իրենք, իր ընտանիքը, որ իրական քանսեր է կամ ոչ։ Եղբայրս, կրնա՞ս գալ աջիս։ Ընտանիքը դեռ չէր գիտեր, դեռ չէր յստակացած, որ ինքը իրական քանսեր է։ Բայց ես աղօթքիս մէջ լուրջ զգացի, որ ինքը քանսեր է եւ քանսեր պիտի ելլէ, քանսեր է այդ արդիւնքը, եւ Աստուած պիտի փառաւորուի, այսպէս կամ այնպէս ինքը պիտի բժշկուի։ Եւ երբ որ ես Հալէպ գացի, տեսնուեցանք եւ աղօթեցի, սկիզբը երբ որ կ'աղօթէի, որ ամէն ինչ նորմալ էր, եւ ես ատանկ աղօթքը պիտի վերջացնէի։ Սուրբ Հոգին ինծի ըսաւ. «Ելիր եւ ձեռքդ փորին վրայ դիր»։ Յստակ էր այդ ձայնը։ Ես քաշուեցայ այսպէս անանկ, որ ամօթ է, հիմա աղօթեցի, մա պիտի ելլեմ, ի՞նչ աղօթեմ։ Անա ձեռքը մարդուն փորին վրայ դնեմ։ Այսինքն, ասանկ միտքեր եկաւ տարօրինակ։ Հետո ամէն մտքերը մէկ կողմ դրի, Սուրբ Հոգիին հնազանդեցայ, ըսի, կը ներես, ըսի, մէկ հատ պիտի աղօթեմ, ձեռքս այդ ցաւին տեղը պիտի դնեմ։ Եւ աղօթեցի։ Երբ որ աղօթեցի, հաւատացէք, կ'ըսեմ ձեզի, զգացի, որ ինձմէ բան մը փոխանցուաւ իրմէ։ Ոչ թէ ինձմէ ելաւ։ Կարծես, ուղղակի կարծես երկնքէն իջաւ եւ իրեն փոխանցուեցաւ։ Եւ մենք այն ատեն պարգեւներու դասը կ'առնէինք կոր հովիւենց հետ։ Եւ ես գիտէի, որ չի գացած աղօթեցի, ըսի. «Հայր, պարգեւը քու նուէրդ է մարդ արարածին։ Աս մարդուն պարգեւէ բժշկութիւն։ Աս մարդուն նուիրէ բժշկութիւն, որովհետեւ դուն իրեն կը սիրես»։ Գացինք եւ աղօթեցի եւ գնաց մարդը, յաջորդ օրը պիտի երթայ, որ նայի արդիւնքները, 2-3 օր վերջ մարդուն արդիւնքը ելաւ, որ քանսեր չէ եւ բան է, պարզ ալթիհապ է, բորբոքում է։ Մաման ինծի ըսաւ, որ այսպէս, այսպէս, ես կեցայ, ըսի, օքէյ։ Մամաս ինծի նայեցաւ զարմանքով, ըսաւ. «Ինչո՞ւ չուրախացար»։ Ըսի. «Չէ, ուրախացայ»։ Ըսաւ. «Աւելի կը սպասէի կոր, որ աւելի ուրախանաս, որովհետեւ շատ կ'աղօթէիր կոր իրեն համար»։ «Չէ, չէ», ըսի, ուրախացայ։ Ես անկեղծ ըսելով քիչ մը ասանկ շոք եղայ, որովհետեւ ես կը սպասէի, որովհետեւ ես գիտէի, որ իրական քանսեր է, եւ պիտի բժշկուի, եւ այդ բժշկութիւնով Աստուած պիտի փառաւորուի։ Ես ոչ թէ, սխալ մի հասկնաք, ես ոչ թէ կ'ուզեմ կոր իր հիւանդանալը, որ Աստուած փառաւորուի, այդպէս չէ։ Ես հոգիիս մէջ ատիկա տեսեր էի։ Եւ այդպէս ալ մարդը մտաւ գործողութեան, եւ կտրեցին այն բաժինը իր աղիքէն, եւ տարին, որ նային ինչ տեսակ, ուր հասցեր է եւ այլն եւ այլն։ Մինչ այդ ինքը իրական քանսեր էր, զաւակները իրեն չէին ըսած, իրեն եւ մամային։ Իրեն եւ իր կինին, այսինքն, չէին ըսած։ Գործողութենէն վերջ, ամէն ինչ վերջանալէն վերջ, իրեն կ'ըսեմ, որ էն պապ, դուն քանսեր էիր, բայց ամէն ինչ լաւ ընթացաւ։ Բժիշկին կ'երթան, որ վերջին ամէն ստուգումները առնեն, ամէն ինչը առնեն, ելլեն։ Բժիշկին քով երբ որ գացին իր զաւակները, իր զաւակը եւ իր փեսան, բժիշկը շոք էր։ Ըսեր է, որ ես կեանքիս մէջ ասանկ բան մը չեմ տեսած։ Ըսեր է, ես քանսերը իմ ձեռքովս կտրեցի, եւ ես ամէն ինչով ստուգեր եմ, որ ինքը քանսեր էր, ատ ուռը քանսեր էր։ Առի քանսերը, ես ձեռքովս կտրեցի եւ տարի, որպէսզի ես աշակերտներուն, որոնք ինքը կը սորվեցնէ կոր, հոն իրենց բացատրէ եւ ըսէ ինչպէս կ'ըլլայ քանսերը։ Ըսաւ, ես առի եւ տարի եւ հոն տեսայ մաս մաքուր էր ամէն ինչ։ Ըսաւ, ասի ինծի համար մէկ բան է, ըսեր է դոկտորը, մուժիզէ։ Այլ աս դոկտորը ասի ըսեր է։ Ետքը, երբ որ մամաս ինծի ըսաւ, քոյրիկս ըսաւ, այսպէս, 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 հա՞, ասի կը սպասեմ եկոր։ Աստուած ամենակարող է։ Ամէն։ Ինչ որ ըլլայ կեանքիդ մէջ, յիշէ, Աստուած այսպէս թէ այնպէս կը հասնի քեզի, որ իր ծրագիրը կատարէ։ Այն սատանային դրած վերջակէտը փոշի կը դարձնէ։ Ամէն։ Հալելույա։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ Սաղմոս 34:19-ի մէջ. «Արդարին նեղութիւնները շատ են, բայց Տէրը բոլորէն կը փրկէ զանիկա»։ Ի՞նչ կ'ըսէ, արդարին նեղութիւնները շատ են։ Եթէ դուն այսօր շատ նեղութիւն ունիս, չըլլայ որ ըսես, Տէր, ես քու զաւակդ եմ, ինչո՞ւ աս նեղութիւնները ունիմ։ Կ'ըսէ, արդարին նեղութիւնները շատ են, բայց Աստուած ամենէն կ'ազատէ զիրեն։ Աստուած ունիս, որ կ'աղաղակես եւ կ'ըսես, Հայր, ի՞նչ ընեմ այս իրավիճակին մէջ։ Բաց իմ աչքերը, գիտնամ ինչ ընեմ։ Չէ եկած իրավիճակը քեզի, որ ոչնչացնէ։ Դուն պիտի ոչնչացնես իրեն։ Կը հաւատա՞ս։ Կ'ուզեմ մէկ-մէկ ձեր աչքերուն նայիմ։ Կը հաւատա՞ս, որ իրավիճակին դուն պիտի ոչնչացնես։ Հիմա կրնայ ըլլալ, եթէ առաջին անգամ մեզի լսող կայ, կ'ըսէ, «Աս խենթ է, ինչ կը խօսի»։ Այո, իրավիճակը կը ոչնչանայ Յիսուս Նազովրեցի անունով։ Ճշմարիտ է աս անունը, հեքիաթ, պատմութիւն չէ։ Ուզենք հաւատանք, ուզենք չի հաւատանք, Յիսուսի անունը իրական է եւ իրական զօրութիւն ունի։ Ալէլուիա։ Սատանան կու գայ ուրիշ ինչ բաներով, գիտես, սթրես, ճնշուածութիւն։ Եւ կը բերէ ինչեր կեանքիդ մէջ, գիտես, երբ որ իրավիճակներ կայ, եւ դուն կը մտածես, ասի ինչպէս պիտի ըլլայ, ասպէս ինչ պիտի լուծուի, զաւակներս, տունս, գործս, ապագաս, ամուսնութիւնս, դեռ այսպէս մէկ ցանկ կայ, քեզի կը մտածէ, կը մտածէ, բան մը կայ, չի յաջողիր, կը սկսիս ատի մտածել։ Երբ ասանկ, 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 եւ դուն կը մտնես սթրեսի տակ։ Բան մը կայ քու սրտիդ մէջ չի կատարուիր, կը նեղուիս, բան մը կ'ըլլայ քու կեանքիդ մէջ, կը նեղուիս, եւ սթրեսի տակ կը մտցնէ սատանան քեզի։ Բայց ես եւ դուն չենք կանչուած սթրեսի տակ, իրաւունք չունինք։ Ո՞վ է սթրեսը մեր քովը, սիրելիս։ Ես ձեր դէմը կանգնող սթրեսին ամենազօրաւորները անցնող մարդ եմ։ Սթրեսը կը բերէ նաեւ panic attack-ներ։ Գիտէք չէ՞, panic attack-ը ինչ է։ Կը յարձակի քեզի եւ քեզի լուրջ կ'ըսեմ, կրնայ սպաննել ատիկա, եթէ դուն ատոր մէջ մնաս։ Ես ձեր դէմը կենդանի վկայ եմ, որ ես անցեր եմ ատոնցմէ։ Եթէ իմ Աստուած իմ կողքը չըլլար, ես այսօր հոս չէի ըլլար։ Ես առեր եմ ջիղերու դեղ, սիրելիս, ջիղերու դեղ օրական երեք հատ, որ ես նորմալ մարդ ըլլամ, կենամ։ Ես հասեր եմ այն աստիճան, որ ես կը կարծէի վերջ, ամէն վայրկեան պիտի մեռնիմ։ Ես գիշերները կ'արթննայի պոռալով, շունչս կենալով, ճամբան ես մինակ չէի կրնար քալել։ Ես ուր որ քալէի, ինչ որ տունը նոյնիսկ մինակս նստէի, ես ամէն անգամ յարձակում կու գար վախի, ամէն անգամ panic-ի յարձակում կար, որ ես պիտի մեռնիմ։ Ես սատանան այդպէս ա ծրագրեր էր իմ մահս։ Ճշմարտութիւնը կը խօսիմ կոր ձեզի, սիրելիս։ Ես կենդանի վկայ ըլլամ ձեզի, որ Աստուած որչափ զօրաւոր է, որ Աստուած որչափ ամենակարող է։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ ձեզի, ինչ որ կը պատմեմ քիչ է։ Ես գիտեմ իմ ապրածներս, իմ մարմինիս մէջ ապրածները ես գիտեմ, հոգեւորի մէջի պայքարները, դեւերուն հետ տանջանքը ես գիտեմ։ Եթէ ես այսօր հոս եմ, Աստուած ամենակարող Աստուած է, զօրաւոր է եւ սատանան պարտուեր է։ Սատանան տկար է։ Լսէ, հաճիս, սատանան տկար է։ Այո, կ'ըսեմ համարձակ։ Աստծոյ քով սատանան տկար է։ Յիշէ, դրախտէն ո՞վ որու վռնտեց։ Սատանան Աստծոյ կամ Աստուած սատանային։ Որու ուզածը եղաւ վերջին անգամ։ Եթէ դուն Աստծոյ մէջ ես, դուն յաղթող ես եւ սատանան քու դէմդ տկար կը մնայ։ Բայց եթէ Աստուծմէ հեռու ես, սատանան շատ զօրաւոր է։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ, սատանան իմ կեանքիս վերջակէտ դրեր էր օրինաւոր ձեւով։ Օրինաւոր ձեւով։ Բայց Աստուած հասաւ։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ, այնպէս հասաւ։ Եւ ես կը լսէի հանգիստ սատանային ձայնը եւ իր խնդալները կը լսէի ես։ Ինչպէս ինքը ուրախ էր, որ ես այդ վիճակի մէջ էի։ Ինքը ինչպէս ուրախ էր, որ ինծի պէս մէկը ինքը առեր էր եւ իրենը դարձուցեր էր, վերջ։ Բայց Աստուած այդ վերջակէտը այդպէս սրբեց, ձեռքերը համբուրեմ իր։ Այնպէս սրբեց, եւ ես ըսեր էի իրեն, Աստուծոյ ըսեր էի, ձեռքերդ քաշէ ինծմէ, ես քեզի չեմ ուզեր կոր։ Ես Աստծոյ ասի ըսեր էի։ Ես չեմ ուզեր քեզի, վազ անցիր ինծմէ, ձեռքդ քաշէ։ Բայց իմ Աստուած այն ձեռքը չի քաշեց ինծմէ, այլ սատանային դրած վերջակէտը սրբեց եւ իր ծրագիրը շարունակեց։ Հալելույա։ Անոր համար թող արար աշխարհ աղաղակէ, որ Աստուած չի կայ, Աստուած անկարող է, չեմ հաւատար։ Դուն ալ պիտի չհաւատաս, որովհետեւ քու կեանքիդ մէջ ասանկ բան չի կայ, ուրիշ տեսակ բաներ կայ, որ Աստուած քեզի հաներ է, եւ այսօր դուն հոս ես, եւ ատի վկայութիւն է, որ դուն հոս ես։ Այսօր դուն յաղթող նստեր ես հոս, սիրելիս, եթէ դուն պրոբլեմներ ալ ունիս, դուն հոս եթէ նստեր ես, յաղթող ես։ Դուն ականջ չես դրած այդ ամէն ձայներուն, պրոբլեմներու, ճեղքեր ես, ըսեր ես, ես պիտի երթամ իմ Տիրոջս տունը, դուն յաղթող ես։ Ծափ տուր քեզի համար։ Հալելույա։ Հալելույա։ Նայէ Աստուած ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ Սաղմոս 37:19-ի մէջ. «Փորձանքի ժամանակ պիտի չամչնան արդարները ու սովի օրերը պիտի կշտանան»։ Հալելույա։ Իսկ վերջինը, զաւակ չունեցող ընտանիքներու համար, զաւակ չունեցող ընտանիքներու կեանքի մէջ սատանան կը մտնէ եւ կ'ըսէ. «Վերջ, զաւակ չես ունենար»։ Զաւակի բնագաւառը իր կեանքին մէջէն վերջակէտ կը դնէ։ Հոս նստող եւ մեզի դիտողներուն մէջ։ Սիրելիս, եթէ դուն Աստծո կ'աղաղակես, որ դուն զաւակ ունենաս, ինչ ըսեմ, հաճիս, ձեռքերդ համբուրեմ, օր մը, սեքընտ մը չի յուսահատիս, որ դուն զաւակ պիտի չունենաս։ Աբրահամը եւ Սառան, սատանան վերջակէտ դրեր էր, կը կարծէր կոր, որ ինքը վերջակէտ դրեր էր, որ իրենք զաւակ պիտի չունենան, բայց Աստուած այն վերջակէտը սրբեց եւ ստորակէտ դրաւ, եւ այդ ստորակէտին անունը Իսահակ էր։ Անոր համար հաւատա, Իսահակներդ կու գայ։ Իսահակդ չէ, Իսահակներ։ Հալելույա, աղջիկա թող գայ։ Հալելույա։ Շատ ատեն գիտես, որ սատանային վերջակէտ դնելուն առիթը մենք կու տանք։ Առիթը չէ ալ, իրաւասութիւնը։ Սատանան կը դնէ քու կեանքիդ մէջ վերջակէտ, քու միջոցովդ։ Քու կեանքիդ մէջ կու գայ որեւէ մէկ բնագաւառի մէջ յուսահատութիւն բերելով, եւ դուն ամէն ինչէն վազ կ'անցնիս, կը ձգես, նոյնիսկ ընտանիքդ, չեմ գիտեր, նոյնիսկ գործդ, նոյնիսկ քու անձդ, ամէն ինչը կրնաս ձգել, ոչ թէ ձգես հեռանաս, հա՞։ Դուն այդպէս ապրիս անտարբեր ձեւով։ Եթէ դուն ծառայող ես, եւ ամէնքնիս ծառայող ենք, եւ մինչեւ վերջ ալ Աստծո պիտի ծառայենք։ Եթէ չես, եղիր, չըլլայ որ ձգես, որ սատանան քու միջոցովդ Աստծո ծառայութենէդ կեցնէ քեզի։ Չձգես, որ սատանան վերջակէտ դնէ քու ծառայութեան եւ Աստծո նուիրուածութեան կեանքիդ մէջ։ Դուն որոշում առ, որ ինչ ալ ըլլայ, ես Աստծո պիտի ծառայեմ, հոգիով եւ ճշմարտութեամբ պիտի հետեւիմ իրեն։ Դուն կը որոշես, հաւատա կ'ըսեմ, սատանան քեզի կ'ըսէ. «Առ, մէկ հատ վերջակէտը դիր, ասի ասանկ ըրաւ, ատի ասանկ ըրաւ, ասի ծուռ նայեցաւ, ասի այսպէս նայեցաւ», չեմ գիտեր, ասանկ աւելի մանրամասն ըսեմ, աւագը ասանկ ըրաւ, անդամը ասանկ ըրաւ, սիրելիս, մէկ կողմ դնենք աս բաները։ Սէր, երբ որ սէր ըլլայ, սատանան չի կրնար քու միջոցովդ վերջակէտ դնել քու ծառայութեան կեանքիդ մէջ։ Ձգէ որ սէրդ այդ վերջակէտը ջնջէ եւ Աստուած իր ծրագիրը շարունակէ։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ, բան մը չարժեր, բան մը չարժեր, նիւթ մը չարժեր, սխալ չի հասկնաս, ոչ թէ մարդը չարժեր, չէ, մարդը արժանի է սիրո, յարգանքի։ Ատոր մի ատ տեսակ չառնենք։ Բայց որեւէ մէկ խնդիր չարժեր, որ դուն դադրիս Աստծո ծառայելէն, դուն դադրիս նուիրուած ըլլալէն։ Ամէն։ Սատանան կու գայ եւ կ'ուզէ կէտ եւ վերջակէտ դնել, աւելի ճիշդը, փոխյարաբերութիւններու մէջ։ Քու եւ քու ընտանիքիդ փոխյարաբերութեան մէջ, քու եւ քու գործատեղի փոխյարաբերութեան մէջ, քու եւ բարեկամներուդ փոխյարաբերութեան մէջ, եկեղեցիի քոյրեր եղբայրներու փոխյարաբերութեան մէջ, կու գայ եւ կ'ուզէ վերջակէտ դնել։ Սատանային դրած վերջակէտը կը մաշեցնէ ամէն փոխյարաբերութիւնը։ Եթէ մէկու մը հետ նեղուեր ես, եթէ մէկու մը հետ պրոբլեմ ունիս, կը խնդրեմ ձեզմէ, որ ձգեցէք, որ այն փոխյարաբերութեան վերջակէտը Աստուած դնէ։ Եթէ Աստուած կ'ուզէ այն փոխյարաբերութիւնը վերջանայ, ինքը փառահեղ ձեւով կը վերջացնէ։ Առանց քէնութեան, առանց ատելութեան, առանց կռիւի, առանց չեմ գիտեր ինչի։ Բայց երբ որ սատանան գայ վերջակէտ դնէ, քու մէջդ ոխ, նեղութիւն, ատելութիւն, մի ըսեր որ ես հեռու ինձմէ, ես իրեն կը սիրեմ։ Չէ, անի մեծ սուտ է, մեծ սուտ է։ Ես եղեր է որ իմ կեանքիս մէջ Անձ եղեր, որ հիմա ինքը հոս ներկայ չէր, ըլլար նէ, անունն ալ կու տայի։ Մենք լուրջ պրոբլեմներու մէջ ինկեր ենք իրար հետ։ Հոս, եւ ես ծառայող, ինքը ծառայող։ Բայց հաւատացէք, կ'ըսեմ, հիմա մեր մէջ այն լման պրոբլեմներուն ազդեցութիւնը եւ ինչ ըսեմ, հոտը անգամ չի կայ։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ես եւ ինքը հասուն ձեւով հասեր ենք այնտեղը, որ ամէն ինչ վերջացեր է եւ մենք շատ լաւ քոյրիկներ ենք իրար հետ։ Անոր համար Աստուծոյ կողմէն եղիր, ձգէ որ Աստուած դնէ վերջակէտը։ Քէնութեան հետ մի ըլլար, հաշտութեան հետ եղիր, Աստուած հաշտութեան Աստուած է։ Չըլլայ որ ըսես որ ինքը սխալաւ, ես չսխալայ, ինքը պէտք է ներողութիւն խնդրէ, աս մանուկներու բանէն ելլենք։ Մենք ատոնց չենք կանչուած։ Մանկապարտէզի գործ է ատոնք։ Չէ՞։ Եթէ դեռ այն բանը ունիս, մտիր սենեակ, ըսէ. «Հայր, ինծի հասուն դարձուր, հաճիս, դեռ ես սսկնայիմ կոր»։ Ամէն։ Հալելույա։ Դուն եւ ես պէտք է ի՞նչ ըլլանք։ Յարձակող կարգավիճակի մէջ։ Պիտի չըլլանք պաշտպանողական դիրքի մէջ մենք։ Կը հասկնա՞ս, չէ՞։ Պաշտպանողականը ան է, որ դուն միշտ պաշտպանութեան մէջ ըլլաս, պաշտպանես քու տեղդ, տեղդ ըսելով ոչ թէ դիրքդ, ոչ, հոգեւոր տեղդ, ընտանիքդ, գործդ, ներկադ, պաշտպանես, միշտ պաշտպանես, միշտ պաշտպանես։ Եթէ դուն միշտ պաշտպանես, դուն տարածքներ չես գրաւեր։ Բայց երբ որ դուն յարձակողական դիրքի մէջ ես հոգեւոր աշխարհի մէջ, դուն միշտ կեցեր ես կազմ պատրաստ, որ դուն յարձակիս, որ տարածքներ առնես, դուն տարածքներ կը գրաւես, քու վրաններդ կը լայննայ, սիրելիս։ Չէ՞ նէ միայն պաշտպանողական, պաշտպանողական, բան մը չըլլայ ինծի, Աստուծոյ պաշտպանութիւնը կը հռչամ, բան մը չըլլայ, այո, Տիրոջ պաշտպան, ասանկ եղիր։ Ո՞վ է ինծի հակառակ, եթէ Աստուած իմ հետն է։ Ես շատ կը նեղանամ այն ոգիէն, ըսեմ, մարդոցմէ պիտի չըսեմ, այն ոգիէն, որ հաւատացեալներուն ասանկ կ'ընէ։ Ամէն, ամէն, Աստուած հետերնիս է։ Աս երեսով Աստուած հետդ ի՞նչպէս է։ Աստուած ամէն երեսով հետդ է, բայց կեցիր, անցեալ օրը խմբակիս կ'ըսէի կոր։ Սատանան երբ որ դէմդ գայ, քեզի պիտի չի տեսնէ ասանկ, քեզի պիտի տեսնէ, եկուր հալա, եկուր, եկուր։ Լուրջ կ'ըսեմ, յարութեան հոգին մէջդ է, զօրութեան հոգին մէջդ է, յաղթանակի հոգին մէջդ է, կը հասկնա՞ս ինչ է յաղթանակի հոգին, որ ինքը պարտութիւն չի գիտեր։ Եթէ չես հասկցած, հաճիս, բաց կարդա, բաց կարդա, որ ով է Աստուած եւ իր հոգին ով է, որ մէջդ է։ Շատ sorry, մէջիս եկաւ, յա ամմի, Աստուած հետդ է։ Ամենակարող Աստուած է։ Թող այն հաւատքը եւ յայտնութիւնը հիմա պայթի Յիսուսի անունով։ Թող անհաւատութիւնը մէջէդ երթայ, թող գայ հաւատք, թող անհաւատութեան դեւը հիմա քեզի ազատ արձակէ, որ դուն գիտնաս, որ Աստուած ամենակարող է եւ մնացած ամէն բաները կարող չեն ամենակարող Աստծո առջեւ։ Ծափ տուր իրեն, ծափ տուր։ Եւ հաճիս, ասի նորէն պիտի ըսեմ, չեմ դեռ երբ ըսեր եմ, իմ ոգեւորութեանս մի նայիր։ Հաւատքով ընդունիր։ Հոս մթնոլորտը կը ձգէ, որ ոգեւորուիս, օ, ըսես, դուրս ելլես հետո։ Ոչ, հոստեղէն առ եւ ելիր, լուռ բոմբա եղիր։ Ես ասանկ բոմբա եմ, բայց դուն կրնայ լուռ բոմբա ըլլաս, քալես եւ դժոխքը թողայ քեզմէ։ Հոգեւորին մէջ գայ սատանան եւ քեզի ոտքի զինուոր տեսնէ։ Հաւատքով ընդունիր, հաճիս։ Կ'ուզեմ որ ան յայտնութիւնը պայթի, որ Աստուած ամենակարող է։ Աստուած ամենակարող է, երբ որ ասիկա հասկնաս, կեանքիդ մէջ չի կայ պրոբլեմ, որ կրնայ քեզի կեցնել։ Հալելույա։ Եղիր Աստծո մէջ բարձր դասակարգի զինուոր։ Թող որեւէ մէկ ամենամանր ֆինանսական պրոբլեմդ, ընտանեկան պրոբլեմդ, զաւակներդ, չեմ գիտեր ինչդ, քեզի ասանկ թող չի տկարացնեն։ Սիրելիս, շատ կը ներէք, անկեղծ պիտի ըլլամ, գիտէք որչափ իմ ֆինանսական վիճակը ինչ է։ Չի հետաքրքրեր, չի կանգնեցներ ինծի։ Ես Աստծո կը ծառայեմ։ Ախր ամմի։ Աստուած մեր քովն է, ո՞վ է մեզի հակառակ։ Աստուած քովդ է։ Կը հաւատա՞ս։ Հալելույա։ Եղիր ստորակէտ ուրիշին համար։ Մէկ հատ ըսեմ։ Եղիր ստորակէտ ուրիշ մարդու կեանքին մէջ։ Ի՞նչ ըսել է։ Սատանան մտեր է այդ մարդուն կեանքը, վերջացեր է եւ վերջակէտը դրեր է, իրեն ամէն ինչի մէջ տարեր է, բայց դուն Աստուծմէ ուղարկուած մարդ, Աստուծոյ օծեալ կը մտնես իր կեանքին մէջ, եւ Աստուած քու միջոցովդ այդ վերջակէտը կը սրբէ, եւ այդ մարդուն կեանքի մէջ ստորակէտ կը դնէ, եւ կը սկսի իր ծրագիրը կատարել քու պատճառովդ։ Եղիր այն մարդը։ Մի փնտռեր, որ մէկը գայ եւ քու կեանքդ շէնցնէ, դուն եղիր շէնցնող։ Յիսուս չսպասեց, որ մէկը իրեն ուրախացնէ, ինքը եկաւ, ուրախացուց եւ մահով ուրախացուց։ Լոճիկ չառներ։ Հալելույա։ Եկէք նայինք աստուածաշնչեան հերոսներ։ Յովսէփը։ Ո՞վ գիտէ Յովսէփին։ Գիտէք, չէ՞, արթուն ենք, չէ՞։ Մէկ հատ հալելույա ըսենք։ Ամէն։ Յովսէփը։ Յովսէփին եղբայրները իրեն ծախեցին եւ նետեցին գուբին մէջ, կարծելով, որ իրմէ պիտի ազատին, եւ մեծ մը վերջակէտ դրին իր կեանքին վրայ։ Սատանան Յովսէփին եղբայրներուն միջոցով վերջակէտ դրաւ Յովսէփին կեանքին։ Յովսէփին պատմութիւնը ո՞վ կարդացեր է։ Յովսէփը ինչերէ անցաւ։ Մէկերնէս մէկը Յովսէփին անցածներէն անցե՞ր ենք։ Ծուռը նստինք, շիտակը խօսինք։ Մէկերնիս չենք անցած, սիրելիս։ Բանտը դրուաւ, ու ինչեր եղաւ, եւ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ուր որ երթար, Աստուած Յովսէփին հետ էր, որովհետեւ Յովսէփ հաւատարիմ էր։ Սատանան վերջակէտ դնել ուզեց, կարծելով, որ պիտի վերջացնէ իրեն։ Բայց ի՞նչ ըրաւ Աստուած։ Այդ վերջակէտը սրբեց, ստորակէտ դրաւ, եւ այդ ստորակէտին անունը ի՞նչ էր։ Ելաւ Յովսէփ, թագաւորին աջ բազուկը եղաւ եւ ամէն իշխանութիւն իրեն տրուաւ։ Եւ ետքը Յովսէփ ի՞նչ ըսաւ։ Դուք ինծի համար չարը խորհեցաք, բայց Աստուած այդ չարը բարի դարձնել խորհեցաւ ինծի համար։ Թող սատանան կեանքիդ ամէն օրերուն մէջ նստի գրէ չար ծրագիր քեզի համար, Աստուած ամէն մէկ ան ծրագիրը կը դարձնէ բարիքի քեզի համար։ Ինչ կ'ուզէ թող ընէ սատանան, եթէ դուն Աստծոյ մէջ ես, դուն Աստծոյ հնազանդ ես, դուն Աստծոյ կը սիրես եւ սիրահարուեր ես, Աստծոյ պատուիրաններու մէջ ես, թող սատանան ասչափ, աս շէնքին չափ ծրագիր դնէ քեզի համար, սիրելիս, Աստուած այն ծրագիրը մէկ-մէկ, տառ-տառ բարի կը դարձնէ։ Այս է մեր Աստուած։ Հաւատաս կամ չի հաւատաս, հաւատամ կամ չի հաւատամ, այս է մեր Աստուած։ Ախ, հալելույա, Հայր։ Երկրորդը Յոբը։ Յոբի կինը եւ բարեկամները ի՞նչ ըսին Յոբին համար։ Անիծէ Աստծոյ եւ մեռիր, հերիք է։ Այսպէս մէկը չապրիր, մեռիր։ Յոբը ի՞նչ ըսաւ Աստծոյ։ Շունչ պէտքութիւն ունիմ։ Յոբը ի՞նչ ըսաւ Աստծոյ։ Ըսաւ, թէեւ ինծի սպաննէ, ես իրեն պիտի յուսամ։ Թէեւ ինծի սպաննէ, ըսաւ, ես իրեն պիտի յուսամ, պիտի չանիծեմ։ Եւ Աստուած այն վերջակէտը սրբեց, ստորակէտ դրաւ իրեն կրկնապատիկ օրհնելով ամէն բնագաւառի մէջ։ Թող ինչեր ըլլայ կեանքիդ մէջ, յիշէ մեծ բազուկ եւ մեծ մատիտ, որ կը սրբէ այն վերջակէտը, կը գրէ նորը, կը գրէ հոստեղի եղածը, կը գրէ ճիկերս, ճշմարիտ է ասի։ Այնչափ անկեղծ կը խօսիմ, հաճիս, Աստուած իրական է, Աստուած սուտ չէ, Աստուած պատմութիւն չէ, Աստուած հեքիաթ չէ, Յիսուս հեքիաթ չէ, Յիսուս իրական է, ամէն ինչէն իրական է, ամէն ինչէն, դրամէն աւելի, պրոբլեմներէդ աւելի, մահէն աւելի, Յիսուս իրական է։ Կ'աղաղակեմ Աստծոյ, որ հիմա ատի զգաք, ձեր մէջ յայտնութիւն գայ, Յիսուսի իրականութիւնը, ամէն ինչ կը ծախէք անոր համար։ Ախ։ Երրորդը Սեդրակ Միսակը։ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագովը։ Սատանան իրենց վերջ դրաւ իրենց կեանքին կրակի հնոցը նետելով։ Հետս էք, չէ՞։ Կրակի հնոցը նետեց, որ իրենց կեանքին վերջ պիտի տար։ Բայց իրենք ըսին, թէեւ մենք մահանանք, թէեւ այրինք, մենք պիտի երկրպագենք Աստուծոյ։ Ի՞նչ ըսին։ Սատանան փորձեց վերջ դնել, բայց իրենք չուզեցին այն վերջը։ Դուն կը որոշես, որու վերջը ըլլայ կեանքիդ մէջ։ Յոբն ալ չուզեց, ըսաւ. «Թէեւ սպաննէ ինծի, ես իրեն պիտի յուսամ»։ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագով ըսին. «Մենք թէեւ այրինք, մենք պիտի երկրպագենք միակ ճշմարիտ Աստուծոյ»։ Իրենք մտեր էին այն կրակի հնոցին մէջ, որովհետեւ թագաւորը ըսեր էր. «Պիտի չի երկրպագէք Աստուծոյ ճշմարիտ, ճշմարիտ Աստուծոյ»։ Իրենք ըսեր էին. «Թէեւ մեռնինք, պիտի երկրպագենք ճշմարիտ Աստուծոյ»։ Յիսուս Քրիստոս մտաւ այն կրակի մէջ անձամբ հետը, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, թագաւորը երեք հոգի մտցուց կրակի մէջ, բայց ինքը չորս հոգի սկսաւ տեսնել եւ մէկ հատն ալ մարդու որդիի պատկեր էր։ Թող պրոբլեմները գայ քեզի ուզէ ոչնչացնել։ Թող պրոբլեմները գան ուզեն քեզի յոգնեցնել, յուսահատեցնել եւ ըսեն, որ Աստուած սուտ է, Աստուած իրական չէ, ատչափ ծառայեցիր, կը վազես, կը յոգնիս։ Դու մնա երկրպագէ միակ ճշմարիտ Աստուծոյ, որովհետեւ օրը պիտի գայ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, օրը պիտի գայ եւ պիտի տեսնէք Աստուծոյ ծառայողին եւ Աստուծոյ չի ծառայողին տարբերութիւնը։ Եւ հաւատա կ'ըսեմ, Յիսուս Քրիստոս այն կրակի մէջ հետդ է։ Հետդ է։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտտիմ, չարէն պիտի չի վախնամ։ Չ'ըսեր՝ մահուան շուքի ձորին մէջ նստիմ նէ։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ մահուան շուքի ձորին մէջ եթէ անցնիմ, երբ որ անցնիմ, այսինքն հոն ճանապարհ է, մէկ հատ պիտի անցնիս։ Հոն պիտի չի մնաս։ Բայց ի՞նչ կ'ըսէ, բարձրելոյն ծածկոցին տակ բնակողը։ Դուն բարձրելոյն ծածկոցին տակ բնակողն ես, բայց օր կու գայ, այն ձորէն պիտի անցնինք, այն պատերազմները պիտի ըլլան, բայց քաջասիրտ ըլլանք։ Չի ձգէ որեւէ մէկ բան, որ մեզի վախցնէ։ Եթէ կը վախնանք, իրական կ'ըսեմ, ես վախի դիպլոմ առնող մարդ եմ։ Մեզ տունը եթէ ըլլար, պատս ասչափ դիպլոմ կախած կ'ըլլայի։ Ասչափ վախի մարդ էի։ Բայց ես ամէն վախերուս յաղթեր եմ, եթէ ակա թող Աստուած յայտնէ ինծի։ Հաւատացէք կ'ըսեմ, ազատուեր եմ մէկ-մէկ, ըսեր եմ. «Հայր, ինծի աս ինչ վախէն ազատէ։ Հայր, մահուան վախէն ազատէ։ Հայր, հիւանդութեան վախէն ազատէ»։ Ասանկ, ասանկ։ Վերջին անգամ օդանաւի վախէն ալ ազատուեցայ։ Լուրջ կ'ըսեմ, ըսէ մէկ-մէկ, ըսէ. «Հայր, ասինչ, ասինչ, հայր, ասինչ, ասինչ», ըսէ։ Քովդ է, որ քեզի ազատէ, որ քաջասիրտ ըլլաս, վախով լեցուն սիրտ չունենաս, քաջասիրտ։ Հալելույա։ Կարմիր ծովը Իսրայէլի ժողովուրդին համար ի՞նչ էր։ Վերջակէտ էր։ Փարաւոնը եւ իր զօրքը կարծեց ատի վերջակէտ է իրենց համար, բայց Աստուած Կարմիր ծովը բացաւ։ Վերջակէտը հանեց, ստորակէտ դրաւ։ Աս վերջին ճամբորդութեան մի քանի մարդոց տեսայ։ Եւ իրենց համար Աստուած անանկ մեծ էր, այդպէս մեծ էր, եւ իրենց համար հրաշքները պարզ էր։ Երբ որ հրաշքի մասին կը խօսէին, կ'ըսէին, ուրիշ լեզուով կը խօսէին, կ'ըսէին. «Հէ, Աստուած է, պիտի նէ»։ Մենք երբ որ հրաշք ապրինք, «Փառք ես Տէր, շնորհակալ եմ, վաու, աղօթքս պատասխանաւ», իրենք իրենց աղօթքի պատասխանը կ'առնեն, կ'ըսեն. «Հէ, Աստուած է, պիտի նէ»։ Ոչ թէ կ'անարգեն Աստուծոյ, չեն անարգեր։ Կը պատուեն, կ'ըսեն. «Աստուած է, պիտի նէ, մենք իրեն կը հաւատանք»։ Հալելույա։ Աստուած քու կեանքիդ մէջի կարմիր ծովերը կը բանայ, որովհետեւ Աստուած է։ Ասի յիշէ։ Աստուած է։ Ասիկա սատանային առջեւ ըրէ։ Ըսէ՝ սատանայ, Աստուած է։ Հալելույա։ Սատանան ուզեց Յիսուս Քրիստոսին, սատանան ուզեց Յիսուս Քրիստոսին կեանքին, ուզեց չէ, աւելի ճիշդը, կարծեց, որ վերջակէտ դրաւ Յիսուսիդ խաչին վրայ իրեն մահով։ Կարծեց, որ խալաս, վերջացաւ։ Բայց Աստուած այն վերջակէտը սրբեց, ստորակէտ ըրաւ Յիսուս Քրիստոսին յարութիւնով։ Յիսուսը մահացաւ, բայց այդ մահը ջնջուեցաւ, յարութեան վերածուեցաւ։ Եւ այդ յարութենէն վերջ սերունդներ եւ ազգեր ապրեցան եւ կ'ապրին կոր եւ պիտի ապրին յաւիտեանս յաւիտենից, որ դուն եւ ես ենք։ Հալելույա։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ, հաճիք։ Այսօր սատանան ամէն ինչով քու կեանքիդ մէջ, քու ընտանիքիդ կեանքին մէջ, քու ֆինանսի կեանքիդ մէջ, քու ամուսնական կեանքիդ մէջ, ամէն ինչ կ'ուզէ ընէ, որ վերջը դնէ, վերջը բերէ քու կեանքիդ, վերջը բերէ այն ծրագիրին։ Յիշէ, որ Աստուած նոյն Աստուածն է, ինչ որ ըրաւ Աստուածաշունչի հերոսներու կեանքին մէջ, այսօր քու կեանքիդ մէջ ալ կ'ընէ։ Այն Աստուած, որ արդէն ըրեր էր հրաշքներ քու կեանքիդ մէջ, նորէն կ'ընէ։ Սաղմոս 18:3 եւ 6-էն 9։ Եթէ դուն պրոբլեմի մէջ ըլլաս կամ ես, աս համարը ականջիդ օղ ըրէ։ Կ'ուզեմ, որ մէկ հատ կարդամ աս համարը, որ տեսնես, երբ որ դուն Աստուծոյ կ'աղաղակես, որ գայ քու սատանային դրած վերջակէտը սրբէ եւ ստորակէտ դնէ, նայի Աստուած ինչպէս կու գայ։ Օրհնեալ Տէրը կը կանչեմ, հետս էք, օրհնեալ Տէրը կը կանչեմ ու իմ թշնամիներէս կ'ազատիմ։ Թող դժոխքը դէմդ ելլէ։ Օրհնէ Աստուծոյ, ըսէ՝ իմ Աստուած օրհնեալ է եւ ես իրեն կը կանչեմ, թշնամիներդ քեզի կը ձգեն։ Հոս կանչեց Դաւիթ թագաւոր, չէ՞։ Նայիր Աստուած ինչպէս եկաւ։ Իմ նեղութեանս մէջ Տէրոջը կանչեցի ու իմ Աստուծոյս աղաղակեցի, անիկա իր տաճարէն իմ ձայնս լսեց ու իմ աղաղակս անոր առջեւ, անոր ականջը հասաւ։ Նայ ինչ եղաւ։ Այն ատեն երկիր սասանեցաւ ու դողաց, ու լեռներուն հիմերը շարժեցան ու սասանեցան, քանզի անիկա բարկացաւ։ Որո՞ւ վրայ բարկացաւ։ Քու թշնամիներուդ վրայ։ Որովհետեւ թշնամիներդ քեզի պաշարեր են, դուն կանչեցիր. «Ով Աստուած, ես քեզի կը մեծարեմ, եկուր եւ ազատէ ինծի, եկուր եւ փոխէ իմ իրավիճակը»։ Երբ որ դուն կանչեցիր, Աստուած կ'ըսէ, ելաւ եւ երկիրը սասանեցաւ, որովհետեւ բարկացաւ։ Աստուծոյ բարկութիւնը մէկ հատ երեւակայէ։ Երբ որ կարդաս, կը տեսնես, երբ որ Աստուած բարկանայ, ինչեր կ'ըլլայ։ Եւ այն բարկութիւնը Աստուած ոչ թէ իր զաւակներուն վրայ կը թափէ, այլ իր զաւակներուն թշնամիներուն վրայ կը թափէ։ Անոր քթէն ծուխ ելաւ ու բերնէն մաշող կրակ։ Երեւակայէ մէկ հատ դուն Աստուծոյ կանչեր ես։ Հիմա ատանկ չեմ կարդար, որ ժամանակ անցնի, հա՞։ Երեւակայէ։ Եւ յիշէ ամէն իրավիճակիդ, որ նեղ վիճակի մէջ ես, եւ դուն Աստուծոյ կանչեցիր, եւ երեւակայէ, եւ յիշէ աս համարը, որ Աստուած ելաւ, մէկ հատ երկինքը կը շարժի, եւ կ'ըսէ Աստուած, որ իր քթէն ծուխ ելաւ ու իր բերնէն մաշող կրակ։ Անկէ կայծակներ բռնկեցան, անիկա երկինքը խոնարհեցուց ու իջաւ եւ քովդ եկաւ քեզի փրկելու, պահելու, ազատագրելու, թշնամիին ձեռքէն ազատելու։ Կեանքիդ մէջ բանէ մը չվախնաս։ Այո, կու գայ իրավիճակներ մեզի վախցնելու, բայց յիշենք, որ մեր Աստուած աւելի զօրաւոր է, քան որեւէ մէկ բան։ Յիշէ, որ մեր Աստուած յաղթանակի Աստուած է։ Յիշէ, որ մեր Աստուած մեր հայրն է։ Ասի վերջակէտ։ Աստուած, Աստուած է, բայց հայրդ է, հայրդ։ Եւ հայրը իր զաւակին չարիքը չ'ուզեր։ Ամէն։ Հալելույա։ Յիշէ, որ վերջին խօսքը Աստուծոյ է։ Վերջ։ Ուրիշ լեզուով խօսք մը կայ, մարի չեմ կրնար ըսել, բայց ատոր հայերէնը պիտի ըսեմ։ Ես վերջ չըսած, վերջ չ'ըլլար։ Աստուած կ'ըսէ, եթէ ես վերջ չըսի, վերջը չի գար։ Վերջին խօսքը Աստուած պիտի ըսէ կեանքիդ մէջ։ Պարտութեան մէջ ես, ուրեմն վերջ չէ եկած։ Տկարութեան մէջ ես, ուրեմն ատի վերջը չէ։ Հիւանդ ես, ատի վերջը չէ, վերջ չէ։ Ստորակէտ է, վերջակէտ չէ։ Որովհետեւ Աստուած քովդ է, որ քեզի հանէ։ Կարեւոր մենք Աստծոյ քով ըլլանք։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք աս նոյն երգը երգենք, հաճիկ, հաւատքով։ Ասանկ գիտակցիր, որ Աստուած ով է, գիտակցիր, որ հայրը, քու հայրը երկնքի մէջ, քու հետդ է, եւ ատանկ հաւատքով երգէ։ Եղանակը աղուոր է ըսելով մի երգեր, տրամզ կայ ըսելով մի երգեր։ Մի ճոխանար շնչաւորապէս, հոգիով աղաղակէ, հոգիով երգէ։ Չունեմ ես վախ, Ի՞նչ եմ ես, բառը մոռցայ։ Վստահ եմ ես։ Մէկ հատ դնենք, որ ըսենք։ Չունեմ ես վախ, վստահ եմ ես, չունեմ կասկած, տեսել եմ քեզ։ Աստծո տեսեր ես դուն։ Ինչէ՞ն կասկածիս։ Գոնե մէկ անգամ հրաշք չէ՞ ըրած։ Ինչէ՞ն պիտի կասկածիս, յաու։ Չունեմ ես վախ, վստահ եմ ես, չունեմ կասկած, տեսել եմ քեզ, ամրոցն ես իմ ամէն ժամ, հաւատարիմ ես։ Գտել եմ յուզ անուանդ մէջ, գտել եմ յուզ քո շնորհքի մէջ, ամրոցն ես իմ ամէն ժամ, հաւատարիմ Տէր։ Օգնիր ճեղքեն ջրերը, անցնեմ կրակի միջով ես, ցոյց տուր ինչ կարող ես դու, այն ինչ կարող ես դու, թող բացուեն աչքերը, Ձեռքդ բարձրացուր, հաճիս, հռչակէ։ Թող մեռած ոսկորները յարութիւն առնեն։ Կարող ես դու, այն ինչ կարող ես դու, դու գետնական Աստուած, դու լիութեան Աստուած, դու աւելին ես Տէր, քան ճանաչում եմ քեզ, անունն է քո հզօր, անհաղթ է խօսքը քո, անկարելի չկայ քո մէջ։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, ամենակարող Աստուած։ Շարժել ես դու ամուսաները, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել, հարթել ուղի անապատի մէջ, գիտեմ այսօր կարող ես նոյնը անել։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, ամենակարող Աստուած։ Շնորհակալ ենք, ամենակարող Տէր։ Դուն ես միակ ճշմարիտ Աստուածը, իմ Աստուած։ Յիսուսի անունով, Հայր իմ Աստուած, կը խնդրեմ, որ գործես ամէն մէկու մէջ, Տէր։ Թող ամէն անհաւատութիւն խոնարհուի եւ ամէն մարդու կեանքի մէջ, իմ արքայ, այն ինչ որ սատանան դրեր է վերջակէտ, հիմա դու ոչնչացնես այն ամէն վերջակէտները եւ դնես քու ստորակէտդ եւ ծրագիրդ կատարես ամէն մէկու կեանքի մէջ, Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր։ Քու յաղթանակները կը հռչակենք ամէն մէկ մարդու կեանքի մէջ։ Հպուիս հիմա, արքայ։ Հպուիս, Տէր, նոյնիսկ ան քարեղէն սրտերուն, Տէր։ Մտնես այն քարեղէն սրտերուն մէջ եւ ըսես. «Խաղաղութիւն քեզի»։ Տէր իմ Աստուած, կ'աղաղակեմ, որ հիմա քարեղէն սրտերը հանես քո ժողովուրդի մէջէն եւ դնես մսեղէն սիրտ, ներող սիրտ, ողորմող սիրտ, գթացող սիրտ, հաւատացող սիրտ։ Այն կարծր սիրտը, քարէ սիրտը, որ անհաւատութիւնով լեցուն է, կ'աղաղակեմ, իմ Աստուած, դուն հոս ես, եւ Տէր, կը հաւատամ, որ հիմա կ'ընես։ Թող հիմա անհաւատութեան հոգին ազատ արձակէ քու ժողովուրդին։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ալէլուիա։ Յիսուսի անունով կը հրամայեմ ամէն անհաւատութեան ոգի, ազատ արձակես ամէն մէկ մարդու սիրտը եւ իր հոգին։ Ով աղօթքի լսող Աստուած, ով աղօթքի լսող Աստուած, որ քու ականջներդ արդարին աղաղակին են, որ քու ականջներդ եւ աչքերդ արդարին վրայ են, որ կը լսես եւ կը տեսնես եւ կը հասնիս եւ կը պատասխանես։ Եւ չի կայ ոչ մէկ արդար, որ քու աչքէդ կը փախի։ Եւ չի կայ ոչ մէկ արդար, Տէր իմ Աստուած, որ քու աչքիդ առջեւէն կ'անհետանայ, ամէնը քու ծածկոցի տակ են։ Ո իմ Աստուած, ո իմ Աստուած, որ իրական ես, եւ քո բազուկը իրական է, եւ քո արդարութիւնը ճշմարիտ է եւ իրական է, Տէր, որ դուն խաւարը կը սաստեցնես, կը սաստես խաւարին, արքայ, որ դուն երբ որ քալես, քու չորս կողմի թշնամիներդ մոմի պէս կը հալին, որովհետեւ դու մեծ ես, ով արքայ, մեծ ես։ Արդարին աղօթքը, արդարին աղաղակը լսող ճշմարիտ Աստուած ես։ Ո, ճշմարիտ Աստուած, փառաւորուիս, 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 փառաւորուիս իմ ամէն մարդու կեանքի մէջ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով թող հիմա դժոխքը խայտառակուի ամէն մէկ մարդու կեանքի մէջէն, կ'աղօթեմ Յիսուսի անունով։ Թող խայտառակուի, հիմա աչքեր բացուի, ականջներ բացուի, թող հոգեւոր կուրութիւնը երթայ Յիսուսի անունով, թող գայ ճշմարտութիւնը եւ Աստուած փառաւորուի իր աստուածութեան ամէն մէկու կեանքի մէջ Յիսուսի անունով։ ارتفع اللهم على السماوات، وليرتفع على كل الأرض مجدك، مجدك، مجدك ملء كل الأرض، مجدك ملء كل الأرض، مجدك. هللويا. ملء كل الأرض، مجدك ملء كل الأرض، مجدك ملء كل الأرض، مجدك ملء كل الأرض، وليعرف اسمك في كل الأرض. هللويا. ولترى الشعوب مجدك، وليعرف اسمك في كل الأرض، ولترى الشعوب مجدك. أنت الرب وحدك، أنت وليس غيرك، إياك نعبد، لك وحدك نسجد. أنت الرب، أنت الرب وحدك، أنت وليس غيرك، إياك نعبد، لك وحدك نسجد. مستحق أن تسجد كل ركبة ويعترف كل لسان أنك وحدك الإله، أنك وحدك الإله. مستحق أن تسجد كل ركبة ويعترف كل لسان أنك وحدك الإله، أنك وحدك. مستحق، مستحق أن تسجد كل ركبة ويعترف كل لسان أنك وحدك. يسوع أنت الإله، أنت الإله. مستحق ركبة ويعترف كل لسان أنك وحدك الإله، أنك وحدك الإله. هللويا. Ալելույա։ Արժանի ես, Տէր։ Արժանի ես, որ ամէն ծունկ ծռուի քու առջեւդ, Տէր։ Ամէն ծունկ ծռի քու առջեւ եւ ամէն լեզու դաւանի, որ Յիսուսը միակ եւ միակ Տէրն է։ Ալելույա։ Մենք կը հռչակենք, որ մեր կեանքի Տէրը եւ Աստուածը միայն եւ միայն Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսն է։ Միայն եւ միայն Նազովրեցի Յիսուս Քրիստոսը։ Սիրելիս, ետեւէս կրկնէ։ Ես կը հաւատամ իմ սրտովս եւ կը դաւանիմ իմ բերանովս, որ Յիսուս Քրիստոս մեռելներէն յարութիւն առաւ։ Ես կը հաւատամ իմ սրտովս եւ կը դաւանիմ իմ բերանովս, որ Յիսուս Նազովրեցի իմ Տէրն է եւ իմ Աստուածն է։ Եւ ես ուրիշ Աստուած չունիմ։ Յիսուսն է իմ Տէրը։ Եւ ես կը մեծարեմ իրեն իմ ամբողջ կեանքով, իմ խօսքով, իմ գործով, իմ վարուելակերպով եւ իմ սիրով։ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ալելույա։ Եկուր ծափ տուր Աստծո։ Ամենակարող Աստուած ունինք դուն եւ ես։ Մեր Տէրը եւ մեր Աստուածը Յիսուսն է։ Թող Աստծո օրհնութիւնները, ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը, հաւատքի հոգին, ամէն տեսակ օրհնութիւն, որ խաչէն եկաւ մարդ արարածին, այսօրուընէ վերջ հասնի իմ եւ քու վրադ, Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ալելույա։